Nako. Ayan. Mga klase o pangalan ng ibon. Ibon. 1, 2, 3, go! Maya. Martinez. Darna. Kalapati. Pagaw. Tigil. Tariktik. Arok. Ayakan. Bilik-tulik. Maya. Natabi na po yung Maya. Dog. Sabi na rin po ang... Ay! Sige, pwede. Kasi ang kalapati ay pigeon. Okay, so... Ano? Sit-sitik. Maya. Nasabi na po yung Maya. Okay. Eagle. Nasabi na rin po yung eagle. Pipi. Ano pong klaseng ibon po yung pipi? Yung sa akin, pipi, itong maliit na yung may... Ay, ganda! Bilik-tuling. Nabanggit na po yung bilituling. Okay. Nabanggit na rin po yung... Okay! Tatay na naman po ang nalapalakpakan po natin.